Hola muchachos, por aquí nuevamente con un caso de diagnóstico. El cliente me llama para esa Renault Oroch y me manifiesta que el vehículo está haciendo unos sonidos extraños y fuera de lo normal en el motor, que el motor está sonando muy raro. Entonces vamos a revisarlo, aquí vamos a encenderlo para proceder a mirar qué está pasando con este automóvil. Carro cuenta con 54.484 kilómetros. Aquí se puede apreciar cómo se escucha el motor. Este múltiple admisión se encuentra vibrando en este momento. Esta válvula PCV es la que se encarga de comunicar los gases de recirculación del motor. Los mete al múltiple admisión nuevamente para que sean aprovechados. Vamos a desconectarla. Y aquí ya podemos escuchar cómo varía el sonido del motor, lo que me confirma que el problema está por aquí, por el sistema de recirculación de gases de vapor del motor. Ahí ya se escucha normal. Si la conecto, empieza a sonar. Bueno, nada grave, la verdad. Nada de qué preocuparse. Voy a solicitar esta válvula PCV. Nos llegó la válvula nueva. Es una válvula homologada, porque el cliente decidió ponerle esta. Esta era la original que tenía y esta es la que le vamos a instalar. Eso es muy sencillo de hacer. Solamente ponerlo aquí, presionarlo hacia abajo y listo. Vamos a encender ese vehículo y ver cómo queda. Aquí podemos apreciar que la verdad el sonido no cambió mucho. Lo que me pone a dudar nuevamente es esta válvula. Más sin embargo, voy a desmontar el cuerpo de aceleración para hacerle una inspección visual y realizarle un posible mantenimiento, porque lo que está sonando es lo que se produce y es conocido como un efecto Venturi, cuando un caudal o presión de aire está pasando y encuentra algún tipo de obstrucción. Entonces se produce ese sonido como de silbido dentro de esa cámara de resonancia del múltiple de admisión. Voy a destaparlo, les muestro y continuamos. Bueno, aquí acabo de desmontar el cuerpo de aceleración y vemos el estado en el que se encuentra. Vamos a realizar una limpieza y seguimos. Aquí en esa válvula PCV, en la parte inferior, trae ese dispositivo. Vamos a desmontarlo para analizarlo. Que ya lo acabo de soltar y voy a hacerle una prueba con la máquina de humo, a ver si este también es posible que sea causante del problema. ¿Por qué? Porque primero pasa por ese conducto y luego va a la válvula PCV. Quiero que observen eso. La marca de la chapola o de la mariposa se ve que estaba quedando mucho más cerrada. Obviamente esos cuerpos hay que calibrarlos, pero por motivo de la sociedad, la misma computadora va ajustando la posición de esa mariposa, de esa chapolita electrónica. Por ende, aquí la apertura ya vemos que está bastante pronunciada. Quiero que se fijen en la marca negra que vemos acá, que se ve que ahí es donde ha estado trabajando. Vamos a terminar con la limpieza
y hacemos el aprendizaje. Cabe resaltar que el carro no está presentando problemas en la aceleración. Bueno, mis muchachos, aquí continuamos con el diagnóstico. Desmonté ese múltiple de admisión para verificar que no hubiese nada extraño por acá, porque cambié esa válvula PCV y el ruido persistió. Lo que siempre les digo, trabajemos con repuestos originales. La cuestión aquí es que no lo hay disponible en toda la ciudad y toca trabajar pues con lo que haya. Ya me la acabaron de reemplazar, voy a armar nuevamente y esperemos que quede, que esa sí trabaje. Ya revisamos todo el sistema, esa cámara de turbulencia viene por la parte de acá atrás, pues eso viene por aquí, pero pega justo acá donde viene el respiradero del motor. Eso viene aquí así, de esa manera, y ya esa entra la válvula PCV. Eso entra así y eso entra al múltiple de admisión en esa parte. Ya le hicimos la limpieza al múltiple de admisión, botó bastante aceite. Vemos que la válvula PCV vieja tiene aún residuos de aceite internamente. Esta es la válvula que vamos a instalar y esperemos que ya podamos corregir el problema con eso. El problema es esto, esta válvula, este repuesto, pero el problema es que no lo hay original. Entonces nos va a tocar montar ese, señores. Esperemos que esta trabaje para poder culminar ese proceso. Voy a armar y les muestro cómo queda. De esta manera suena con la válvula vieja, la original que está mala. Voy a ver de qué manera puedo hacer para poderles grabar, para montar esta y que en tiempo real escuchen cómo cambia el sonido. Con una mano es algo complicado. Ahí vemos que ya se quita el sonido, pero quiero que escuchen cuando la reemplace. Aquí sí me toca hacer este procedimiento rápido, porque eso es acelerar. Veamos cómo con esta válvula cambia significativamente el sonido. Tanto así que podemos decir que queda trabajando bien. Pero al cabo de un rato, esta válvula va a empezar a sonar otra vez feo. Entonces, muchachos, recomendación: trabajar con repuestos originales. Esa válvula es homologada, no conseguimos la original. Bueno, mis muchachos, aquí les muestro cómo después de una tercera válvula PCV cambiada, el carro ya queda con su sonido normal. Por eso siempre les recomiendo usar repuestos genuinos originales, pero en este caso batallamos un poquito más porque no lo hay disponible en toda la ciudad. El cliente ya está enterado de la situación. Aquí ya queda solucionado el tema con la Renault Duster o la Oroch, es la misma. Esta es una Oroch, pero es la misma Renault Duster, equipa el mismo motor. Aquí vemos que ya está trabajando bien y ahí vemos cómo cambia el sonido drásticamente. A razón de esa válvula que nos salió mala, pues me entraron mis dudas como todo, y como siempre tenemos que estar 100% seguros en los diagnósticos, desmonté el múltiple de admisión, le hice una limpieza porque tenía aceite en los ductos internos y sabemos que por aquí solamente debe pasar aire o los vapores del cárter que vienen desde el motor. Esos vapores se van condensando y se van volviendo aquí como más líquidos. Entonces, en el momento en el que desmontamos ese múltiple de admisión, pudimos ver presencia de aceite. Ya limpiamos ese múltiple, le hicimos mantenimiento al cuerpo de aceleración, y el problema principal, pues la causa del problema del sonido, era esta válvula. Espero les sirva, parceros. Si les gustó el video y les ha servido, no olviden suscribirse y comentar cualquier tipo de duda que tengan.